ella deja. La que lo tiene que recoger soy yo. Y después si es en el cuarto, pues allá es el reguero en el cuarto. Si es en la sala, pues el reguero es en la sala. Ahora el reguero aquí en la cocina. Ahora se la ha dado por inventar aquí en la cocina. Miren qué reguero dejó. Miren, vénganse. Miren qué reguero. Ella dejó. Ay, miren qué reguero. Ella dejó ahí. Miren. Ahora tengo que fregarlo. Todo. Pero dejó masita. Me dejó una masa ahí. Dejó una masa ahí que la voy a hacer para mí. Como ella ahora está ya descansando y cogiéndose un break. Como dice ella, un break. Ella dice que ahora se va a coger un break. ¿Eso es en inglés? Ah, pues yo entonces voy a aprovechar y me voy a comer la masita. La voy a hacer a mi manera. A mi manera. Ustedes van a ver. Bueno, pues como ella sigue durmiendo, ya yo las hice a mi manera. Qué ricos están. Después que me las coma, entonces sí voy a fregar. Pero esto, primero. Aquí estoy con las frituras. Y entonces, toda la masa que ella dejó, les voy a echar miel. Miren qué rico. Me hice un poquito de café. Aquí está. Y oigan a ella, cómo está roncando. Ahí está roncando en su break. En su break. Y yo, pues me voy a comer mi fritura. Y nos vemos en un próximo video. Y voy a apagar la velita.